Ó Allah, hás gorí añárar Bangladecór sorkar, zibá Tarikur Rohman, añárar neta, toi ibár sáte añára Rohingya ekkán request gorí, ekkán dorhás gorí, añára onor sáte meherbani gorí, añárar zibá niki Rohingyar uggwá hero, Rohingyar uggwá neta, Abu Ammar Jununi, ibár sáte jildir sáte, ibáre ziyólottú hálasi gorí buli acá gorí Allah. Ó Allah, tui sáte e Tarikur Rohman dilor mazé hedayot diyóre, rahám diyóre, ó Allah, añárar zibá Amir sábore jildir sáte, ó Allah, rahi goríba buli acá gorí Allah. Ó Allah, jildir sáte ibáre, ó Allah, hálasi gorí de Allah. Ó Allah, zedún niki Bangladecór sorkar ókkol asé, itarár dilor mazé rahám dháli de, ó Allah, tui sáte añárar Amir sáb edi, añárar Sheikul Hadis edi, híbar mazé aró zedún sáte ókkol asé, inor sáte, ó jildir sáte rahi goríba buli acá gorí Allah. Ó Allah, tui sáte huzure zedún mal bálami gin nosib forma Allah. Ó Allah, huzure zedún buraittu mane inottú hefazot forma Allah. Ó Allah, añárar kemor mazé ettefak ettehad nosib forma Allah. Ó Allah, gelde haile zekkán gótona óiye, ó Allah, ibá zodi, ó Allah, híbar sáte tor nozdik zodi, ó Allah, gunágar óile, ó Allah, tui híbar gunáre maf gorí di, ó Allah, híbar fuzaindor usilaye, maincór usilaye, ó Allah, híbar sáte hayatore, ó Allah, doraz gorí de Allah, ó Allah, híbar muckilore asan gorí de Allah, ó Allah, añárar tamam Rohingyare ettefak ettehad táibolla toufik de Allah, ó Allah, fitna fasadottú hefazot forma Allah, ó Allah, kemor mazé zedún niki hoijja fasad soler, inore mithai de Allah, ó Allah, tui zalim tor kudrator power mazé mocór dalot dilla, ó Allah, tui sáte añárar ettefak nosib forma Allah. Ó Allah, hususan añárar Arkanor mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, itara har kisima zulumor mazé asé, itara zulumore Allah jildir sáte, ó Allah, zulumore hátai de Allah, ó Allah, itarare din mazin solibálla toufik de Allah, ó Allah, itarar zikir mamela hól gorí de Allah, ó Allah, zedún manúic niki Bormar ziyólor mazé, Bangladecór ziyólor mazé, oinno oinno bidecór ziyólor mazé asé, itarare jildir sáte rahi gorí de Allah. Ó Allah, tui sáte añárare amanor sáte decór mazé wafes zaibálla toufik de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor mazé zedún mujahid ókkol asé, cóhid tor dinolla, ó Allah, decólla, eklasor sáte, ó Allah, gair koum loi lorer de, ó Allah, itarare, ó Allah, tor gaibi nusrot nosib forma Allah. Ó Allah, itarar ettefak táibolla toufik de Allah. Ó Allah, itarar zururotore tor bulgabittú fura gorí de Allah. Ó Allah, mocóre hábar, zukore hábar, ó Allah, bát kái no farer, ó Allah, itarar sáte, itarar ruhot kaferor dilor mazé Allah golai de Allah. Ó Allah, itarar usila loi, ó Allah, añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor mazé beci beci maincór, ó Allah, rokto ókkol foijje, ó Allah, cóhid ókkol óiye, guri guri masum bacca beguna, hono kessú no goré de, ó Allah, itarar rokto ókkol Arkanor mazé foijje, ó Allah, bura buri masum bacca ókkol oinor mazé furai di félaiye de, ó Allah, itarar rokto foijje, ó Allah, hamil ola maiyafuain ókkol, ó Allah, itarar rokto foijje, ó Allah, alem ulama ókkolor rokto foijje, ó Allah, juwan báindor rokto foijje, ó Allah, fottí zonor rokto Arkanor zominor mazé foijje Allah. Ó Allah, itarar usila loi añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, añára tor naformani goijjí de Allah. Ó Allah, añára ar hotodin tor imtihanor mazé bordac gorim Allah. Ó Allah, ar sóijjo goitté farir na Allah. Ó Allah, tui añárar amanor sáte Arkanor mazé wafes foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar tui bade hono dor nai, dor nai. Ó Allah, hono sára. Ó Allah, añára besara koum. Gorib manúic bacindá Allah. Ó Allah, tui zodi añárar Arkanor mazé, ó Allah, ekbar amanor sáte foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar baf ma ókkol, dada dadi ókkol, nana nani ókkol, Arkan ókkol zominor mazé táki Allah, koborstanor mazé Allah, zol boni giyé Allah. Ó Allah, itara dham mare de. Ó añárar istakar ókkol hori giyé goi. Añára ziyarot gorí no fari de Allah. Ó Allah, ó Allah, ó Allah, tui, ó Allah, añára kiyá tor imtihanor mazé raikkum de Allah. Ó Allah, tui añárar sáte Arkanor mazé wafes foóñsai de Allah. Ó Allah, tui añárar aijja forikká gorí no Allah, goijjá no niki Allah. Ó Allah, tui sáte añárare, añárar forikká ore céc gorí di, amanor sáte Arkanor mazé zaibálla toufik de Allah. Ó Allah, ila zedún niki musolman kondrir mazé, ó Allah, gair koum loi, ó Allah, juddó jihad soler, ó Allah, musolmanore zitai de Allah. Ó Allah, musolmanor sáte, ó Allah, tor gaibi nusrot nosib forma Allah. Ó Allah, itarar zururot tor bulgabittú fura gorí de Allah. Ó Allah, Folostinor masalaré hól gorí de Allah. Ó Allah, beca beci masum bacca ókkol Folostin maze cóhid ói giyói. Ó Allah, ítarar usila loi, ó Allah, tui zodi Folostinor azad nosib forma Allah. Ó Allah, añárar Haramaine Corifain ziyarot nosib forma Allah. Ó Allah, añárar Hojje Baitullah nosib forma Allah. Ó Allah, añárar bútore honó uggwá beram táile cefaye kamela ajela daima nosib forma Allah. Ó Allah, bicí Abdullah Gazi. Ó Allah, tui, ó Allah, asbab sára, tiañ sára, usila sára, ó Allah, tui tor Baitullaré hoj gorí faros Allah. Ó Allah, tor bandaré zaré mone hoó taré tui gorí faros Allah. Ó Allah, añára din, añárattún tor Baitullah saibálla bicí Abdullah Gazi. Ó Allah, tui saide añárar Hojje Baitullah ziyarot nosib forma Allah. Ó Allah, tor Habib, ó Allah, kobor ataharoré, ó Allah, ziyarot goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, añára zedún bálai ókkol maiggi, bálai ókkol goijjí, ó Allah, ín saide añárar Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam kobor ma foóñsai de Allah. Ó Allah, tamam nobi ókkolor kobor ma foóñsai de Allah. Sáhabaye keram ókkol, tabi ókkol, tabe tabi, aimma mujtahidin, buzurgane din ókkol, salafe salihin ókkol, ó Allah, añárar ustad ókkol, ó Allah, añárar gera uci ókkol, baf ma ókkol, fuain ókkol kobor maze giyói, ó Allah, ítarar kobor ma foóñsai de Allah. Ó Allah, íta añárar sóbor usila loi, ítarar kobororé, ó Allah, tui zari jonnotoré suwab gorí de Allah. Ítarar koboror ocánti dur gorí de Allah. Ó Allah, añárar hári daraz, fusar sáte kolima córiforé beci beci gorí hátam bil háin nosib forma Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Sokkolore Allah dindar nekar banai de Allah. Allah, tor maze zedún Allah ducmon ókkol asé, ducmon ókkol Bangladecor hefazot goro Allah. Allah, Bangladecor Muslim country banai de Allah. Allah, Bangladecor Muslim country banai de Allah. Allah, Bangladecor fura duniyat tinaro takot banai de Allah. Allah, Bangladecor Allah ducmonor mukabelar maze kamiyab goro Allah. Allah, Bangladecor sorkar, parliament, ducmonor mukabelattún hefazot goro Allah. Saro dhakor ducmonottún hefazot goro Allah. Allah, Bharot hote India decor ducmonottún hefazot goro Allah. Allah, Bormar ducmonottún hefazot goro Allah. Ar zedún ducmon ókkol asé, fottek ducmonottún Bangladecor hefazot goro Allah. Allah, Bangladecor noya sorkar Tarikur Rahmanor ma marhuma, Allah, Khaleda Ziar kobor Allah tui jonnotor bagan banai de Allah. Allah, Doktor Tarikur Rahmanor ma marhuma Khaleda Ziar kobor azab maf gorí de Allah. Allah, tui Khaleda Ziar fore tui nekkar sorkar banai de Allah. Khaleda Ziar fore tui Allah, tui Tarikur Rahmanor bari goijjós. Allah, Tarikur Rahmanor zoriya banai, usila banai Bangladecore Muslim country banai de Allah. Ó Rabbul Alamin, hás gorí Allah, añárar Rohingyar Allah, somosto 40 lak mozlum Rohingya musolmanor lidar, komandar, neta, sordar, Allah, Abu Ammar Jurni, zibar Hafez Ataullah, Allah, zibar asol nam Hafez Ataullah, Allah, Rohingyar lidar, zibar Abu Ammar Jurni hoó, Allah, Abu Ammar Jurni rezi, añárar muhaddis sahab, Maulana Mushtaq sahab, barakallahu fi hayati tayati, ar zedún sodosso Sazon Allah sati ókkol ziyarot maze asé. Allah, Abu Ammar Jurni muhaddis sahab sati ziyarot joldi to joldi Tarikur Rahmanor maiddome ziyarot bari bari do Allah. Allah, 40 lak Rohingya doriyar murare bacai de Allah. Ar 40 lak Rohingya musolmanor sukor bari re fusaiya Tarikur Rahmanore bano Allah. Allah, 40 lak mazlum Rohingya musolmanor sukor bari re fusaiya Tarikur Rahmanore banibolla toufik do Allah. Allah, Tarikur Rahmanore zoriya banai, usila banai, Allah, tui mazlum Rohingya musolmanor azadi nasib goro Allah. Allah, Tarikur Rahmanor maiddome ibar sorkaror torfottún ibar zubanor otor loiyore, hukum loiyore, Abu Ammar Jurni re, muhaddis sahabore, sati ókkolore ziyarot zindegi hálasi gorí do Allah. Ó Rabbul Alamin Allah, zetukkún añárar Rohingya mujahidin ókkol Arkanor zominor mazé jihad gorér, Arkan